manje probojja odang makkon. Bortomane je probojja odang makkon, probojja bondo guri dongor. Kiya? Buddho dhormo sohoj hoda noi. Buddho dhormo no paribi ar. Mui degongotte, karon obidya loi jodi probojje oi, trishna loi jodi probojje oi, te ene dukko pebo, te ene pap pani guribo. Te Buddho dhormo onor upor bodnam, te kolonko oi jebo goi. Te obidya hoi guri, trishna hoi guri, jodi probojje ole, te sot dugottun te mukto obo, te porom suk nirban lab guri paribo. Hajei Buddho dhormo tahole no paribo. Te mul hoda Buddho dhormo mui tomare hoi dong, pap dhormo loi suk guri no paribo ekkan, ta dhormo, obidya trishna ni loi suk bhog guri no paribo ekkan, diyan. Juro guri tana ta dhormo. Ekhon silunge ei je doctor degree oinei ai, idu eson. Judi chup guri thai, orot oi paribo te. Ui manje uje no hona gi mui doctor, mui MA pass. Ini manje uje hole hi oye, murkhor moddhe gonyo obo. Bujor? Te idalai, iya modu jara agon kore BA MA pojje, manje uje no hoyo sini. Ligi no jo, MA pass, BA pass, ligi no jo sini. Kiyo? Thak khana gabur mile lo bakke. Moa, thakur bola MA pass dor. Te Brahmadatta MA pass oye age jara buji. Mor tore judi bijar goron, je hono jone bhante hudur pojje oi. Udokke hoj, no porong hole mije hoda hobo. Kichu pojjong, hoide. Bujo? Tale government-or officer ba military officer jodi hon, "আপনি কতদূর পড়ছেন?" Kichu porchi. Ui MA gan no hoj hoyong. Te MA gan gole tara na sondeho holo, "Tui ekko sikkito manuj, tui jara bujei kiya gocchi? Tui nichchoi rajniti guribe bije bije." Hobake no bakko na. Emba ekko sikkito manuj, tui jara bujei kiya gocchi? Tui nichchoi rajniti guribe. Ei te tui san hoi patte noi. Ar miliye mujunge Ingreji hoda hoi patte noi. Ene Mogore Mogo bhasha, Changmare Changma bhasha hobe. Ekkena pal diye, hega boga guri ekkena hobo, hoda hobe. Miliyare. Te hega boga guri hoda hole, miliye hobakke. Hoda yo hoi no jane, tara kete lodo. Te hoda yo hoi no jane, bujo? Te ekkune miliye gune tar bijon bono bade si joto MA agon, BA agon. Ei je MA agon, ekkune miliye gune, o baba re. Ta se, mui mana gojjong ni, Ingreji no hobar. Prokon bai do Ingreji hodon, bujo? Mana gojjong Ingreji no hoyo. MA, ene mile sat lobakke sot ta. Bujo? Thak kena bodi bakke. Bujo? Boro lottun igua, mo sikyo mile dure ni. Ei, sorry. Mile bo dure ani. Te mo aju raja boi hoye te bichar gorok. Te ene ui bo bap ecchon. Duri diye guna anyon ecchon. Raja boi hoye mui bhattung loi bichar guri, bono bhante gorok koi iya, ta aju do. Ete bhante raja boi tore thiri diye. Te hongor, accha. Tui jot ne na jot tare bo. Bichar gojjong bo bap pore. Bhante mui bo no jongor. Te anye de hor duri. Bujo? Mui bo no jong. Accha, tui bo no jot tui, no dim gor jai mui. Thelo duri anni. Accha, MA pass ole hi guribe ho? Dim gor. Mui porikka guri sangotte bujor. Judi ete ute MA pass oi, hi guribe? Ode dim gor. Te ukkune te do mute mile bo uye matric boi, under matric. Te do mute olpo pora. Te dido no mage, ta sibo under matric bojje. Ude olpo pora. Bujo? Te sot dirunge, te MA pass ole de, hona. Ya, se poragan doi te bo no de. Te ekhon mui sangotte manuchun hi? Eh? Tahole de MA pass thakur oi pattak noi. O? MA pass hi diye? Kiya? Milei loba. Bo dibi ak. Ei, tahole no paribo ar. MA pass no paribo ar. Bujo? Te ei je osile loiye. Iya, mo sidu ekko ai. Ede judi MA pass odo, osile lulun ni? No lulun. O, te doctor degree do lulun ni? Te muiyo ekku sangotte mone mone, morot judi doctor degree, MA, PhD oine idu agon di, e milegun no lobak ene, hoju no lobak o, no lobak, MA pass mile do sogodi no debak ar. Se doctor degree ye, jogon bo no lobak, tara nirban jei paribe. Ebarot mile gele nirban jai, morot gele nirban jai. Milebo judi nirban gele, more sere sere borgo mile bichar goron. Bhante mile nirban jei pare ne no pare? Bujoj? Mui pare. Tattun judi gyan thai, morottun judi monot no pore, morottun judi soge no dege, pojodo no dege, no loi, no thai, paribo nirban jei. Bujoj? Ar judi milebo judi morottun posondo gore, dol dege, monot pore, tahole te nek lobo, borbat jebatta noi. Te tahole mile nirban jebar hoda hongotte, bujoj? Te motte ene nirban jai. Te judi morot mile un judi monot no pore, sogodi no dege, posondo no oi, te teyo nirban jei paribo. Siyan olode gyan. Orthat mileboi morotto monot no porer, morottoi milebore monot no porer. Ei je olode hi gyan. Te utpul obo na. Te birat dhoni manjo ji, osadhyo dol mile te. Raja puoi bo siyon, dhoni manjo puoi bo siyon, mui no jem gor bo, ta bore hoide. A kiya, mui no parim gor bo si jai. Raja puoi, dhoni manjo bo siyon, te no jai. Hoide mui probojje om mui. Te ta babe hoide deo goi. Te probojje oi ek sapta orotto lab guri pelle. Ekkore ogro sabigar moddhe gonyo oye, bujo? Kiya? Ta to monot monot no pore, posondo no oi, ei. Tahole ek hoda nirban mile motte kenjang guri jan. Ar tumi iye bolo yo. Milebore monot pojje, dol dekkiyo, ena loiyo. He, te iye, bo te, iye, 1000 no hubore monot pojje, dol dekkiye, ena loiye ji. Judi monot no potto, hona! Dol no dedo, lulun na lulun go. Bujo? Tahole nirban jedo sele, kheyaga judi nirban diye sai. Te Buddho somoy moddhe jara orotto oyon dega jatte, bekko rajar puo, dhonir puo. Bujoj? Abar mile uno, raja ji, dhoni manjo mok, dhoni manjo ji, se mile orot oyon de igun. Sadharon mile noi sigun, bujoj? Te tara eto boro raja ji, dhoni manjo ji, poroma sundori mile, tara neng loi, tara orotto oyon de, bujoj? Te ei sadharon mile no paribe. Tumiyo no paribe ar. Te boro mane ni pare, te sogodi no de te, monot no pore de, bujor? Giri gele uni dokke dai, kila sogodi hom dege de, bujor? Te jara nirban jegiyo, tara uccho akankha, uccho mona tha puribo. Uccho akankha to mane hi mui ujonye udim, uccho mona to odola udim. Jara niso mona manuj, nimmo akankha, tara no paribe nirban je, bujor? Ei sikke mui pura pangor no jangor, lajangor, kiya? Buddho dhormo sadharon dhormo noi. Bujoj? Eta Musulmane yo hon, Hozorot motte do gorib manjo puo. Jisu, teyo gorib manjo puo. Buddho do rajar puo. One hona, amar Buddho hoide rajar puo. Un do gorib manjo puo. Bhat hei no parong je ujon de tara hor. Buddho hi bhat hei no patte? He? Te hi bhat hei no patte nahi? Bhat hei par, te kiyo gojje de re. Bujo? Ei je te Buddho, te rajar puo probojje oinei, Bimbisar raja sagol boli der. Te Bimbisar raja hotte, "Maharaj, ini hi goron?" Hoide, "Putro kamona gorongor." Hoide, "Mottun puosa no hon, puosa hoibatte, iya, sagol dali dette. Sagol, sagol." Te hoide hotte, "Na," hoide, "igun hoide dali no di. Igun dali dile toro hoti obo, pap oi jebo goi." Ohingsa bani suni niyai, te huji oye Bimbisar. Ei jot mui degongotte, te Bimbisar raja bijar gotte huji oye niyai. "Tui honna, mui do tore no sinong. Eriye hul ranga habor bereye. Tui hi? Mui do tore no sinong." Bimbisar raja hi hotte Buddhore? "Mui do tore no sinong. Eriye hul ranga habor bereye." Te siyot te hotte, "Sono Narapati, eri jiber durgoti, asiyasi ami ei gyan onnesone, rajobongse ekok nondon, siroratno dhon, asiyasi tobose ami pranasom, pesi tejiye." Muiyo rajar puo hotte, rajputro ekdom sompotti el, dol mok el, dol mok pele icchong. Te Bimbisar raja huji olo. Te raja bo hoina jam pori hette, te bona bande bari bari bojei di. Ei, ya pangor no jani bujoj. Te hobakke, bhat hei no pine sagol hoye, bhat hei, bhat hei, bhat hei. Bujoj? Ei, ene, ei yo orot oi paribo. Nirban jei paribo, kintu manjore desona guri patto noi. Bujoj? Ranjone desona gotto ole ekbar mui jiyonge Changma janye upojukto manuj nei. Obosso Indianot thebak Hindu, Burmat thebak, ekko ma bap uccho sikkito, sotola attotola building, ma bap MA PhD, bei bon, bek uccho sikkito. Ei je judi MA PhD doctor ni thagur oi, ei jibere ekka sogudi de. O babi to sadharon manuj noi. Ma babo uccho sikkito. Dhoni agede goto, iya, 70 koti dhon. Bujor? Gari yok ba sagor, bullet proof gari age tattun. Te bujo ne? Te tara hobakke thik age. Kintu haj guribe. Te hajei Bonobhante desona golle ba aro idu thagur ole no obo, Changmar moddheyo no degong, Borgor moddheyo no degong, upojukto manuj no paribo jani ole idu Buddho dhormoan gidiye no paribo. Te Ogro Bonobhante uji, more Tomjonge une huyon de. Ta mokko hari loyon de. Bujo, ta mokko hari loinei te ta uri de. E kema ongor, undi gua obo. Se oye ta mokko hari loyon de. Te mok hari loinei je thagur ole, senokka lojjar bijoy o. Te gom ole te ta mokko hari lor. Ola hola. Buddho to ki hari lor mokko? No lor o. Ar ta ye hari lor. Seno sobar moddhe hoda laj guribo. Tui jodi gom oi thai, to mokko hari lorak. Hola. Ei, kajei. He, ekhon mui sagotte ekko thagur oyon, milel bolodon, umuli do hulung. E bajoro bele de, hona. A, en he no de. Bujoi? Tui tha jibo elo. Bujoi? Tha jibo giniye loi. Ui tha babe no de. Kiya? Lega pora nei ji, bujoi? E, Tilokondo sombonde ekka hong. Te ekko, icche bohut bojor ol, more Komosuri ule huyon didi. Roma Devi ki hotte to, gabur miliya, maitri gore, andar metti. Henya henya guri Roma Devi loi thik ucche tar. Luoli. Te ekhene sigon sigon po jine hotte, mui Roma Devire lom. Te sigon pogune buro manuj lore huyon doi. Bhante bele Roma Devire lobo. Hei, bidi gure lobo ai somajje. Noi, noi, oi bele. Te doj buro buriye bijer gotton di. Bhante ki guro gune hodon doi je, oi noi, noi. Tui bele oni Roma Devire lode. Hoje oi, hoje lom gor, de no nim gor, khabar bele ne jumulung guri lom gor. Bujoj? Te ui Roma Devi be ikko santi beni age. Bujoj? Ui ta ma bap nitto seba gottak ki. Te hotte iyan nitto mui jang pujo gorongoi. Te hene a jamei obo. Ta sorboi hotte. Te ui ta Roma Devi bor bei, sibe santi pai ni. Ar te iye, te ar iye bolo do mager iye hoye. He? Hi gora jai? Te tare iye guri. Satta atto ole goi ret. Ani, habor ani, iya, samani belettoi sulli ai, jeda gare, thik guri akke. Bujoj? Te beliya noi, beniya. Te Tilokondo padi ek dagi agonde, bhante duta, obosta harap obo tor. Tore ekbar jeda gare bakkodon. Bujoj? Te gele ui santi beni agon jekke midiyan. Te thik uye ui potte garebar. Se potter agedi minittun army gun diyon. Ekka pata ta ta, pata ta ta gotton doi. Operation gotton doi. Bekkun deyon. Ei ye Tilokondo ekka konge army gun no jedak edokkon sangsar yo lugilun dan. Army gun no jedak hona. Bujoj? Te more Komosuri ule ule idu huyon dide. Mo song diye ne, bodrolok sikkito manuj. Mui, accha, tumi tare to jeda garibar holo, Samsuri nei, tare bo no dibe de, oi no dibong godon. Te hulunge, accha, mui ekka hoda hong. Tilokondo de ena joi, hi guribe ho? Noi, bhante dibong godon bhante. Ei hodani bujor, Tilokondo judi MA pass oi, ode dibong gor. Te mone mone sange, taile Tilokondo judi MA pass oi, taile hi diye? Bo dibe. Ar Tilokondo judi MA pass olo, se Roma Devire lulun ni? Lulun ni hona? Bor dolo na hala Roma Devi, u andar metti gojje. Te Tilokondo MA pass olo lulun ni hona? Lulun na lulun? No lulun, te ekko BA pass, MA pass jamai bo do goi no. E sobai no, ya te, lolo ma te mute balye sikke bujje de. Tilokondo bujje de hudu, balye sikke. Te ude ude under matric, bujoj? Te poranan bacche, Te ei je mui ekkena lajangotte, accha, te Silunganore, te hoyonge, thagi gode andar metri hoi. Silungan do ji, nijore hoi. Ikko nirokkor manjore te dibo ni? Dibo na dibo hau? Ar te jalo do mager. Ko bali jike mujje goi ala besi bula. Changma hode akhol nei giye bujo de. He? Thagi dibo ni hona? No dibo. Te nijotte juri jabore. Nijo ji go juri matric pore. Te dibo ni go lega lobo ja man matre dibo ni? No dibo. Ke Changma hode honde bua? I nogan mane bele hudu ase, bode bele jamaibo ase. Changma hode on hi? Orthat nogan hudu obo sabore doro agede nei. Doro ole te sot nogan banon, nogan baji no jebo. Te jamaibo samde gom agede nei. Jamaibo jodi gom oi, mile obo sot suge de paribo goi. One hode ona. Jamaibo gom ole, mile obo sot ki diye? Suge de paribo. Ar jamaibo jodi harap ole, mile obo duk no pebo de. Ekkette bo no dile tire onore. Habe dabe no paribo de te. Bujoj? Te habe dabe no paribo. Te kade bo no jon ho. Te mile obo duk no pebo goi. Ei jare bo no jon. E ba dole ye jon. Andi Brikkoji. Roma Devi je dure ni. Roma Devi BA bojje. Brikkoji be class do. Te karo se jiyonge, bujoj? Mui, accha, tale do tumi no diliyo, bobu, Brikkoji ore. Hara sore ulle unola hotte. Accha, te udi MA pass odo. Settola building, gari diyan, air condition, tenga ya 40 koti, hi hoile gun? Bek hara suri ulle manjune mili, mili, bank party loi, hoide ami idu bare dilung undi hor. Na, na, siyan hi, siyan hi hoda? Silungan do di MA pass odo. Settola building, gari seran, bujoj? Air condition. Bek hara suri ulle Changma une bank party loi bele bare dile kundi idu. Siyan hi? Siyan hi hoda? Siyan hi hote? Ta nei boli ene no jon de. Tahole Brikkoji jodi MA pass odo, gari, air condition, se tara jodi, se Roma Devire lulun ni de. Lulun ni de, lulun no lulun. Ei ni mui lajangotte bujoj. Eh? Nijotte je ekka juri gura pore bujoj. Lajje baro ini. Ho? Te tahole Brikkoji ole dilekkun. Bujoj? Kiya? Gorib. Lega pora ho. Bujoj? Kene ele dhoni udo. Gari. Settola building. Tahole ikkune gabur mileyo honde. Oi, bhante, amiyo share guri. Nekko judi settola building oi, gari seran, air condition, jackpot seran, tenga 40 koti, amiyo khuji obong, sanya jamei bele. Bujoj? Mile honde bujoj? Bujoj? Ei je ta mile to ki bole ta kone gari, sari, bari, settola building. Te milegun so hondo kiya? Tahole bujoj kiya? Sot jodi settola building oi, mui suge de parim boi. Te oni, bege saje suk koroni. Bege saje gidiye, dukka toiche. Jameibo gorib. Milebo hotte sale udi longoi. Mui duk no pem, he? Te jameibo jodi sompotti thai, lega pora thai, ghor jodi sotola thai, te siyot boyo dibak, hona? Mileyo lobak. Hiya? Siyot bo dile gide suge de paribo goi, he? Jameibo jodi kichu nei, siyot dibak ni bo. Ei bujo? Tui dibe ni bo se, ei. Dibe ni? Jameibo gorib. Lega pora no pare. To jibo MA pass. Dibe ni hona? No dibe. Ei. Tui dibe ni? Ei. Tahole no dibe. He, tahole ki hoide jameibo hoide MA PhD. Sotola building. Gari seran. Te so sukki ayo. Tahole idu Buddho dhormo no paribo ar jani hole bujoj. Mui tomare hulum sa, mui lajangor. Ei je mui probojja bondo gori diyong. Bujoj? Ebak milegun ene boudik guribak seret jebak guri. Bujoj? Sagor mile, ekkune Changma mile, Borgo mile hodon de, bujoj? Bhante, ami do songo di patong noi. Changma mile, Borgo mile hi hodon de? Songi ere amare lon de. Songi thakur. Songi ere hi diye? Hene amare lon. Songi thakur. Ami do songo di patong noi. Mile hodon de. Ami hi diye? Songi ele amare lon. Tahole Sariputro, ase gudon bele icche. Buddho te loye ni bo. Ei je mui probojja bondo guri jonge, bujhoj? Bujhoj? Hitte probojja bondo guri jonge? Mile ele, igun do sadharon Changma mile. Burmat bej bele are. Sidu thagoye. Indropuri dokke sadharon mile. Mui sange Changma mile une sonde gorib. Judi bhalo, judi dhoni odak, tara ek sarir dam 2.5 lokkho, 3 lokkho habor subor gurinei edak. E gorib bile mui Changma mile sange sadharon posakko ebak. Ho? Ei Changma mile 40 koti, 50 edokke dress pinibangi? Edokke dress pinibangi na hoile kona? No pinibak. Nei ina bole sa. Te idu bekkun gorib, mui jagotte mui lajangor. Te gorib, goribottun unnoto kene oi? Ekmatro sroddha. Sari ajjo biswas golle, sari ajjo gyan dile, te unnoto oi, te dhoni oi. Tumi sari ajjo biswas goro, kormobol biswas goro, ebong gyan loi thago, tahole unnoti obo, tahole dhoni oi paribe. Oi ebar sadhu.